Just akavera kawanike muwa gani kangu tera oyine myaka 2 agire gana ndikakola yari mira amara aturetere kumukaya tuje tumbira ndene kuyoje yaiva yo kandi isi mukuri kwe yateye aye mama kintu kintu yatuze kisera n'umuntu gwana kidimira weja kwa tufumbira muno kaone takuna maji gakawunga yo takadona kabwito kaliyo mwana kabwito kali wakasituwana tangu yapo nizeka sau au waine ntireta kadona kanyere no kunyara tikakatyama kamalu bintu bingi mukene yenka butungulu nkwata nze ndagala kukwata kaka wange kunanga kirala wamandazi pitankutonga mwana kabati uwo sola bajira kuleta idone deido ayi tigiri kwa kabuzuki ogenda kuteekamu yakusinia lewera owera kwenda yetu bilikuwa
ngenda kunaaba. Kamuviko nali kikaya kibankola bati. Bambi biva omukono guno omu nayiwa muviko. Ayi. Tekirinaako buzibu. Fiira nawe oku. Amiddewo. Namufunye dda. Bali kubanga isi mugolira. Nakunkubirako. Bali kubanga batera musayire ensiigwe. Ate nali kubanga. Nimo omuliniganiga nkubanze nkali kuligemako. Tubone. Kapitaani akulongooke tubone. Simu tuliji kubako to. Anji? Ukansoke mbona sinawera amazi. Akaveera kawanike waggulu. Akaveera sagala kakwata. Ngone ku muliro. Ndirwedde. Yarakulako kawunga na kasooli. Aye ganyole. Yade mukukola kino kutereza omukono. Waida tafumba. Sesama kudera. Haliwa? Boye mwidi. Ndale wa maji. Tamwidi. Oyo koja. Maji wala kunwa hapo. Koja. Tambuyete omulaganga. Me yali yerabira ni kuno. Mutegeera. Mwana wangu yataidi. Mutegeera. Ndena kuza kubanze banze abeleta ndigi. Wala kutono gwenya. Mtu akuleta kule. Sio muri kwanga mtono. Mtono. Kwa kana. Kankanya.
Obo jire toru kuira orira kuira. Timwami badiri yori wa. Obuira kumpe. Mvira kumpe. Oiza kumpe. Osyanzingira. Zingira wani. Ukwenda chajinga hiyo? Ndivoko. Akwenda akukubira. Tuba na mwana mbi bamwera na amukubira. Azabi sere bati atoke toke yena tende masimati tende marabu. Nda kuwa tugama kuja masima bengi betu batu. Wenga tumutere kumajani byanda bena bikalamu yetu. Adi ande ngani chai. Omwana obomanya zambi. Omwana yeye babone meroti ano chai. Abachama mwire eno. Ara mugweyo mwireri. Mwire eno. Ija kuwa mbuyu wa mado ndio malo. Dole. Abantu bali bato. Bali kule kabule. Ngole bano bino nakutula di. Baje kamba lituje. Wena rozo mumulimo mutugoje tola mukasoka baki bala mmoto la mnjato. Nasafia. Kila kitu chane ko. Eri kumoyo kusemba akatuyenda kulya. Ndio mkeni.